Halo, selamat pagi Bang Marcel. Halo, selamat pagi Bang. Apa apa kabar di pagi hari ini? Pagi yang bersemangat dan luar biasa Bang. Oke, Ya. baik. Nah, untuk cuaca daerah kita nih pantauan BMKG Bang untuk wilayah kerja BMKG Maluku Saleh seperti apa nih hingga sore hari nanti? Baik, selamat pagi Sobat BMKG serta pendengar setia RRI dimanapun berada. Pada pagi hari ini, hari Selasa 8 Agustus 2023, kami BMKG Maluku Saleh akan menyampaikan update perakiraan cuaca untuk wilayah-wilayah pelayanan kami. Baik, secara umum diperkirakan kondisi cuaca untuk pagi hingga siang hari diperkirakan akan cerah berawan hingga berawan di wilayah Kota Semarang dan Aceh Utara. Dan untuk siang menjelang sore hari diperkirakan kondisi cuaca akan berawan dengan adanya potensi hujan dengan intensitas ringan. Untuk wilayah-wilayah sekitar yaitu wilayah Biren, Benar Meriah, diperkirakan kondisi cuaca pagi hingga siang hari akan berawan hingga berawan tebal dengan potensi hujan dengan intensitas ringan. Dan untuk wilayah Kabupaten Aceh Timur hingga Langsa, untuk pagi hingga siang hari nanti kondisi cuaca akan cerah berawan hingga berawan. Ya. Nah, ini ada potensi angin kencang Bang Marcel? Baik, untuk pagi hingga siang hari nanti diperkirakan kondisi angin itu berada pada kisaran 15 hingga 20 km per jam. Dan kami menghimbau masyarakat untuk waspada terhadap angin yang cukup kencang apabila terjadi hujan pada sore hingga malam hari, begitu Bang. Karena untuk aktivitas awan hujan di musim-musim seperti ini, yaitu di musim kemarau menuju peralihan, itu kondisi cuaca kondisi hujan yang terbentuk adalah akibat awan konvektif yang cukup intens. Maka dari itu disitulah berpotensi terjadi angin dengan intensitas dengan kecepatan yang cukup tinggi, yaitu pada saat-saat sebelum terjadi hujan dengan intensitas ringan hingga sedang hingga lebat. Maka dari itu kami menghimbau masyarakat untuk waspada jika di kondisi langit di mana masyarakat berada itu mulai gelap. Maka dari itu pada saat itulah masyarakat harus waspada terhadap potensi angin kencang. Begitu. Baik. Nah, kalau untuk ketinggian gelombang di daerah perairan kita ini bagaimana Bang Marcel? Baik, untuk ketinggian gelombang di wilayah perairan kita terpantau masih dalam kategori tenang hingga rendah dengan potensi tinggi gelombang hanya mencapai 0,5 hingga 1 meter untuk tinggi gelombang maksimum di wilayah perairan pesisir. Namun untuk Selat Malaka bagian utara kondisi gelombang sedikit lebih tinggi, yaitu dengan tinggi gelombang maksimum dapat mencapai 1,5 meter. Baik. Terakhir Bang Marcel mungkin ada himbauan ini terkait dengan kondisi cuaca? Baik, himbauan untuk masyarakat agar selalu waspada terhadap perubahan cuaca yang begitu cepat di musim-musim kemarau dan peralihan ke musim hujan ini, karena cuaca berubah sangat signifikan. Di pagi dan siang hari terasa terik, namun pada malam hari, sore hingga malam hari berpotensi hujan dengan intensitas ringan bahkan sedang. Maka dari itu masyarakat tentunya harus menyesuaikan, meningkatkan kewaspadaan dengan mengurangi aktivitas-aktivitas di luar rumah pada saat sebelum terjadinya hujan dengan intensitas ringan atau sedang. Begitulah. Baik, Dan terima kasih Bang ya, Marcel atas ya, update sama-sama. info cuacanya. Sampai jumpa nanti sore ya. Baik. Baik, terima kasih. Sampai jumpa Bang Marcel. Demikian info cuaca.